Kilhalel hen, kingai lheh jongle, eiho program a che thei talou ahin. Hijeh chun phaisat lama haosapu ahina toh kilhona ipoh diu ahin, tua hi alhahdohna laiya pana taona ho iga matpeh u hi, himai ding ahin, ala houbung hin akilhalel lheh jengin, ama hi, ama mihem hina a jong akingainan, ima jouse a hi mi mantam ahina jong hi akihetpin. Hijeng jongle tuni phatna hi jani lhah a pana tuchana tobanga ngaina tah maiya ilim u hi eihon itoh thei u. Himai ding atan tuhin pung 9 ahung gitgit le Laimuna kona hi ikipatdoh uva, uva lama khu pung 1 le keh a program pat ding atiu ahin, atoh kilhonin lamsau ahin. A inneite ho ahin, chule ajui di dangdang ho jong hi an ne nailou ngen ahijeh un, bu ne uvin tin u, bu neh kah a hi alung hi hoitah a poh ding bang banga i semtup uva, bu i neh jou jou u le, gari a i hen uva i che jeng diu ahin. Chule alungdamsa i pohna diu hi houbung in dangka 5000 ki sanction in, cha hi jo le lai hin gari hung kidon tin, cha chu i poh uva atou thei thei a jui ding si, i jui uva i che diu ahi ti chu i ga hetsah u hin tin, ama hi houbung mi hitale, khosung mi hitale, loi le gol, a it lou, a ngai lou jong um pon, mi phatah mai ahin, in neipa hi. Ahinla tuni hin eiho deidan hile chu, hausa lou ana hile lai mun hin hoitah maiya i lha uva, ijakai i toh diu hi kidei ahin. Ahin ama hi hausat ahina mai hilouva, phungkhai khat na jong upa pen khat ahina toh kilhon in, asopi a u anaote hon jong angaina mama uvin, a-it mama uvin, hijeh chun ama chungthu a hi houbung hitale, khomi hitale, thu jong kinei thei behseh lou, ama phung upa khat ahina dol a hi, tuna insung mite ho dei bang joh a i chon diu ahi ti pa hi, ahung khom jouse tuni phatna laiya U Lunpao itna ngaiya hung ho jouse koma i ga kihetsah u hin tin, tua hin alungdamsa hi Pastor pu ahin, upa pu ahin, pon khuna hung nei un tin u, houbung in i tumnau ajo le gari ahung phat phat le ache ding jousen bu nasan ana um hitin u, boina um talouva i kipatdoh pah, i pai u ngai ding ahi. Ajeh chu atamjo hi hung kile kit ding ahi jeh in i che vaimat diu ngai ding ahin. Upa Gentinlam in alungdamsa lhahdohna eineipi un tin, in neiten apoh ding dol, sem ding dol cheng semtup san koi un lang, i sei banga chu bu i neh uva i che jeng diu ahitai. Gari ahung lhun lhun le tun upa pu phat ga pe tin u, ti chu i lhahdoh nau hi mai ding ahitai. Pa Lunpao ngailua hung ho jouse hijongle amasan ngailutna salam kahin pe masan ahi. Leiset a hin khat khat a i che ding u ahin, ka ngaito jin, solchah Paul in Corinth mite koma, Corinth khatna 15 chang 51 a pat 58 sunga hin, mihemte hiche tahsan chate holoi thina hi, Jesu Christa huhhingpua kisana thina ho hi thugil loupi tin ana seiyin. Hijeh chun ahethem lou ho dinga hetthem lou ahin, ahethem ho dinga chu thugil loupi tah ahi. Alangkhat lama i vet le Solomon in Bathsheba toh acha chu dam teitei dingin akah akah jingin, ahinla, ahinkhoa ama damdoh talou ding ahi tia Pathen in athutep chu ahung thi phat in, ama jong hin kisil thengsel in ana nen, Pakai vahchoi la asan ahi. Ipi jeh a dem tile, kei ama koma kache ding ahin, ama kei koma hung kile lou ding ahi, ati bangin, tunin Pa Lunpao, tahsan pen dola jong mi pha mama, lungmonpi um mama hijongle, ama hi eiho koma hung kile pontin, eiho ama kom joh i kile diu ahin, houbung miten aki-it in, akingai in, akihalel in, hijongle, leiset a custom neite ihin, custom iti tengle Pathen in confirmation ape ahi. Hiche custom dungjuiya ama jong akhoneina gam, kho asatna gam a alungdamsa koidoh ding ahina toh lhonin, tuni hin eihon jong ingai che thei lou ding se hihen, ache thei ding jongle, hiche in muna kona aman achenna kho asatna gam a kivuiya achedohna ding ahin, houbung mi cheng chengin hiche insunga achena ivailhah nauvin, ikhut u jet lam cheh gah tung leuvin phante. Kipa umin, ama akalsona gari in apoh a, anungjuiya gari tamtah in ajui ding ahin. Hiche loi Pathen in avena damsel a ache theina ding ule, akivuina ding mun tuset ima umlouva ache theina din, Pathen koma panpina gah thumpeh leuhen idei un, ibonchauvin kisim utin taona mang ute. Achungnung pen Pakai Pathen, mihemte khat khat in kacheuvin kahung un Pakai. Tunin jong hiche leiset mihemte hinkho ba neichan nache lah hin kasopipau, kangailut tah u leiset a hung kasah tah u Pa Lunpau, ahinkho leiset ahinkho alha tan. Pakai nangin jong namu in nahesoh kei in keiho kahin nikho hi simtohsan neikoipeh un. Kalhun teng uleh keihon imacha seithei kanei pouvin program ahi. Ahinla Pa Pathen, hiche kilhamonna ding ahin nangin athutheng neikoipeh jeh un. Hallelujah, tin namin kathangvah un ahi. Leiset a nangma helou, nangma hin mukhalou, nangma thu jakhalou ho sangin keiho kahamphauvin, kilhamon thei a kaum jeh un loupina nang kapeuvin ahi. Pakai Pathen, tunin alungdamsa hiche in a kona pudoh a um a, Old Phaisat mun a vui a um ding ahi. Hiche lampia achena ding gari ho hihen, gari tol ho nangin nakhut akeng mang inlang, machine jong nangin eimanpeh uva Pakai, lamkah a tohset theina, ahilouleh accident toh theina ho jat chom chom a kon neikangse din nakoma napanpina kathum un ahi. Chuteng le anungjuiya che ding jousen jong damsel a hiche insung mite kalhamon a, damsel a hung kile kit thei dingin napanpina kangaichauvin ahi. Chuteng le amun a conduct ding ho ahin, chuteng le avuidoh ding, alhadoh ding ho jouse, pastor ho, upa ho, nangin namanchah a kitup tah a namin loupi phondohna pang din kasopipau Lung hi asuse thei, ahilouleh asumo te ajat chom chom a kon neivenpeh din jong nakoma katao un ahi. Loupina nahung changin, acheuva ahung kile kit khah seuva naumpi nangaichan, napanpi nangaichan, ka Pakai Jesu Christa min kataovin ahi. Amen. Tong lam hun bu le me min sa hin. Nei tin u in nei ten jong alung chu pu ding se, sim ding se. Afelsan koi un lang gari ahung hung le isemdoh uva che jeng ngai dei tai. Akisa jousan ana um u te. Mihem hinkho chedan ho hi kahethem poi. Ti ding he u nakhang hoi lai. Lungtup sa molso jou louva, tolthing pah bang namol hitam. Kikhen louna khopi nom chu, golin jon jeng ta jongle chun. Nasim sung mi gol le paite, kangai uve, kangai uve, thangvahna kon nahin ve un. Singsung mite silung mit in ahung lange. Nadam lai a natoh ga ho, nalaijon cheng le chun najo, jaitha pat bang anem gam tai. Kikhen louna khopi nom chu, golin jon jeng ta jongle chun. Nasingsung mi gol le paite, kangai uve, kangai uve, thangvahna kon nahin ve un. Amasapen a chu, ama, nikum a pat katoh khom u ahin. Hepan eina dalhah nau hi lunghempina vetsahnan, ahung thei thei kahung uvin. Tua hi, ka memnu, headmistress nu Memrita phat kahin pe ding ahin. Tuchan chu hung jing ding ahi. We are really sorry for being late. We did not get the, I mean, the time correctly. So we are very, very sorry that we could not start at the right time. So today, on behalf of the Pathway School, the staff and the students, I would like to say that we deeply mourn over the loss of Pu T. Lunkhopao Haokip, father of Mangkholen Haokip. Mangkholen Haokip joined our school last year, and he is a very dedicated, very soft-spoken, and very talented, especially in calligraphy. So today I am made to think that all the qualities that he possesses, the good qualities and the values that he possesses, has been instilled by his father, Pu Lunkhopao Haokip. And therefore today we respect and honor Pu Lunkholen Haokip. And as we, his colleagues and friends, in order to show that we mourn the loss and to show that we are also feeling the difficult times, the difficulty that our Sir Mangkholen Haokip is facing, we would like to give him a small token of love. And I would like to request our Assistant Headmistress, Veni ma'am, to come and give him the small sum of money that we have collected. Okay. That is all. Thank you so much. And may God continue to comfort Mangkholen sir and his family at this time of difficulties. Thank you. Nadam lai a nakitepna, nagol ngai cheng. Tuhin lunglai gel bang ada, Pakai anga somai kim ding, tilou lei a lamdang umlou. Kikhen louna khopi nom chu, gol in jon jeng ta jongle chun. Na insung mi gol le pai ten, ka ngai uve, ka ngai uve, thangvah a kon nahin ve un. Kikhen louna khopi nom chu, gol in jon jeng ta jongle chun. Na insung mi gol le pai ten, ka ngai uve, ka ngai uve, thangvah a kon nahin ve un. Lunghel in hangin ka galdot le, lungmei a kai in lungdon. lum jong koi leiset a. Aw, iti lunghelna dangka dan ham. Ngaichim pong kate, van la thah ngai. Achoinau la ngai in ka lung aleng e. Leiset a genthei a ngahna bei. Aw, iti lunghel lungdon bul ka do dem. Aw, tuni ka lum jou poi leiset a hin. Aw, iti lunghelna gam ka dalha. Golleite toh nomtah in ka leng dem. Ka lel tai Pakai, sin gentheina. Aw, nei a pon in a kam kam aw ngaichim. Leiset kum lhun ding ka ngah lel e. Kum lhun a Pakai Christa lim khom ding chu. Aw, tuni ka lum jou poi leiset a. Aw, iti lunghelna gam ka dalha. Golleite toh nomtah in ka leng dem. Lungmong mon lhang tin ka chon e. Lungmonna a um poi leiset a. Aw, ka chennau gam dalhang tin che tange, kap kit talou ding. Aw, ka gam ngai chu pahcha hoina. jing tange. O ka gam ngai chu, pahcha hoi ina bom e. Mi genthei keima lenna ding chu, Lal na pah hoi gam ngai ka kilepna. Khomun a leng leng gol kim in, lunghel lungdon jong hi bang tan tem. Ahipoi gol kim in lunghel abang chom poi, ka abang chom poi. O ka gam ngai chu, pahcha hoi ina bom e. Mi genthei keima lenna ding chu, Lal na pah hoi gam ngai ka kilepna. Heng thoh cheh u te lunghel jong, Chungpa then malsom in damsel chan, lhagao khomun a chun ei jong i ga len diu, lei dalhau hitin. O ka gam ngai chu, pahcha hoi ina bom e. Mi genthei keima lenna ding chu, Lal na pah hoi gam ngai ka kilepna. Nilhum ngailou Zion khopi, ngaiyin kamau kakap sun nitin in. Pon loupi sil in leng in lhatsate, kei dia jong mun umna chu gam a chun. Ka ngai tave, ka ngai tave. Amun loupi hoina jouse sangin, lungset pa Lal Christa mel dei um chu, mu kanom kalung kamban na dingin. Ahoina sei joulou gam chu, thisan in ahong tai zalenna gam. Ka lhagao chu gam nom chu hol in lang, leiset gam hi chul kit tei ding ahi. Ka ngai tave, ka ngai tave. Amun loupi hoina jouse sangin, Christa mel dei um chu. Mu kanom kalungkham banna dingin, lungdei lhatdam te lenna mun. Lhung theilou ka dipdam e lhandampu. Nei sil thengin lhagaovin nei puiyin. Lal lungnem gam hoi chu ka ngai ngei e. Ka ngai tave, ka ngai tave. Amun loupi hoina jouse sangin, lungset pa Lal Christa mel dei um chu. Mu kanom kalungkham banna dingin, nilhum ngailou Zion khopi. Ngaiyin kamau kakap sun nitin in, pon loupi sil in lengin lhatsate. Kei dia jong mun umna chu gam a chun. Ka ngai tave, ka ngai tave. Amun loupi hoina jouse sangin, lungset pa Lal Christa mel dei um chu. Mu kanom kalungkham banna dingin. Leiset gol ngaite kikhenna dingin, kol ni nou a soh kit tai, damsel un, damsel un. Leiset chunga hin lungmonna umlou, setna nitin in eijui, kiging un, kiging un. Nikhat kipah in nop la sa jongleng, lili pa a mol bangin a mol e, a mol e. I kikhen diu hi leiset a ngui e, gam le gou a sel un. Leiset chunga hin lungmonna umlou, setna nitin in eijui, kiging un, kiging un. Nikhat kipah in nop la sa jong leng, lili pa mol bang in amol e, amol e. I kikhen diu hi leiset a ngui e, gam le go a ngui jou tai, che tan gol, che tan gol. Van gam nom a chun kikhenna umlou, chu a kimuto ding chan ka tauve, ka tauve. Chu a kimuto ding chan ka tauve, ka tauve. Ka thei ve. Nute ho. Secure jing tho. Sa check kibol lai ta he. Check, check, check. Hey. Ipu ipa i dalhana chung uva hin area committee ho in akingainatna le akilunghempina vetsahna in pon khat kakhu nom uvin jeh a chu kahung dingdoh ahin, chairman pa umlou jeh a chu ken kahin man ahin. Hichun tuni nikho hin tohkhompi ho, loi le pai ho hung uvin lang chu ipu ipa i dalhana chung uva area min in lunghempina vetsahna in pon khat gakhu uvin leng chuchu keiho phat kachan ahitan. Kachen na hilai lam pah na hi in. Tunia ibola hilai muna ama kin a hi houlim bol dinga kahung dingdoh ham iti ahile, kei le ama kikah themkhat kasei nom in. Kei het nin ama hi u te sopi bang banga kanei khat jong ahi in. Hiche na bana chun pha kasa in ama hi haosa respect jong pe them kasa in. Haosa hinan jong kakipol lhon in, chule insung thu a kei hi khotuh insung kahi in. Hijeh chun ama jong chu khotuh insung mi mama chu ahi kit thou in. Themkhat itia naopate hi gati thu ahin, khotuh insung hi khutia ga kichom khailhahna behseh ahi um nailou in kahe in. Khulanga aman jong, hilanga kho nei, khulanga jong kho hi khat nei ding chu anom in. Hijeh chun haosa khat hina jana neitah in, respect neitah in, thu asei in kakihou lhon in. Ama ding mun le mol jong hi tampi kave lhon in. Ahivangin Pathen lunglhai lou ti ding ham, Pathen in pha asah nailou ti ding ham, tuni chan in amun amol vang, akisuh vang hi kana mudoh lhon poi. Hiche na bana chun ama hinkho tu hin kave in. Tukah a ama in aleiset hinkho ahin bei ding hi katahsan poi. Janlhah chu news a kana mu ahi in. Kaga gel a ahile, kidang jong kasa in, ama in kintah in beisan u hi. Chule hilang muna kho anei, amopoh ahi chu kana ja in ahivangin, khatvei cha hi kachonlut khapon. Tun kah chun kakigel gel in, avia hung kahin ahivang chun, hilai a pat na chu kinungle dinga um kahin, kinungle ding chu kaga gel a ahile, kei le ama ki relation, keini kingailutna chu thuchom hitale, hilanga kho abol a, kho ana nei ho chan hi, mit a gamu tei ding kanom ahitai. Hijeh a chu tuni phat na hi, kei le kei kipoimo sah tah a, ama abei nung hijongle, akhut nung ho gamu ding kanop jeh a hung kahi in, kei het dan in ama hi, mihem vang chu kibang pon, keini kipol sunga hin, achunga kalung alhai in, kipa um kasa in, lungmon jong um kasa e ti chu, phat chomcha kahung, hichan kahung kalson na jeh ahi, seilou, noplou kasa jeh a chu, phat chomcha kahin thum a hung ding kahi, kakipah e. Leiset tahsa lungdamsa, vuilim thei ding le, chule angailu ho jouse, ama lungdamsa up thei ding le, vuilim thei dinga, aphattheibohna, damna le phatpha eipeuva, i Pa Pathen thangvahna sangpen kahin pe masan ahi. Tuni hin iginchat phat lou hilouvin, itobang ineipan antona hi da um lheh jengin, ahinla thina kiti hi mihem gon ahipon, Pathen gon ahin. Thina kiti hi leiset a pengdoh tapou, mihem in apel theilou chu ahi. Ipi jeh ham itile Pathen thilgon ahi. Mihem thilgon, government thilgon jong peldoh thei ahi. Haosa vaihom thunei ho thilgon jong peldoh theina lampi aum in ahi. Ahinla Pathen thilgon hi mihem in ipel thei u ahipon. Hiche toh lhonin ama jong Pathen in ateppi nikho chu ahung lhun tah jeh in, haosa lang chaga lang atu acha unau jongle, ngailu lheh jongle pel theilou chu hung lhung ahitan. Hung lhung ta jongle tunia hi alungdamsa ngailu ho jousen kipah thanom tah a lha thei dinga um hi, ilhaset lou diu, ikipah u, Pathen ithangvah joh diu hi kaga seidoh nom masan ahi. Tuni hin Ilah uva neo pen hijong leng, phat tua keima phat hin mang katin, program a jong chun phat khat kachangin hijongle hiche phat a hi thil dang kan man thei lou ding hin. Chuteng le, Tuilai area gamkai Chief Association kiloikhom ho jong hin, thina hitobang thina chungchang a phat kimang ji hin. Tuni hin Tuilai area gamkai hi kho 30 val deu kiloikhom akin. Ahinla tuni hin ginchat phat louvin hitobang Haosapu nantona hin, Haosa Area Chief Association lamkai lang ho hi kiheto man lou ham, ahilou ipi boina ham kihepon, amel kamu hi aum behseh pon, amopo ding dol, ahoulim ding dol ho hi kamu pon. Anjang a konin finance pan Saipikhup khat ahin posah in hiche hi kei in ngaiseu hin, keima kin, keima houlimna phat le hiche Chief Association te phat hi chomcha kan man ding ahi. Hichu ga phondoh hen lang, ineipa hi mi ngai um tah, mi phatah khat chu ana hin. Phaisat ahung chenlut kum u hin, keiho jong ka kinihet masah pen u hiding in ka ginchan. Neocha cha ka pha nalai uvin, kana kihetto uvin. Tuni chan gei hin ama jong hiche gamsung dalha louvin, anam jin kalan mun chom chom a ana cheng jin, hijongle phat hung che chen hilai gam le kho hi lhang kho ahin bol uvin, in ahung siamdoh uvin, ahilou vangset umtah in inampiu, eimi gal inei jiuvin, khatvei chu cheng jou talou namin, hiche kichai jou nung phat hung che, ahung che na hile, Meilhei le sepai hon kiboi kit le chengdoh jou talou namin, tuin ahung chengdoh in, kho le veng ahin sem kit lhon a, khokung jong ahin tundoh a, nomtah a kiloikhomna hi, tahsa le lhagao a kimangkhom thei ding ham ti lunggel nei a kinepna kinei laitah in hitobang hi ahin toh tan ahile, khoh kasa lheh jengin, phamo kasa nan la, isei tah ama bang uvin, Pathen thilgon chu ana hitan. Ama hi kahetna panin, mipha ahi, mi lungning tah, mi kamdam tah khat ahi. Kipa um kasa lheh jengin, ju le sa kisem a chavai lam hi kana mu pha pon. Ama hi Pathen houna jong hin, hilanga vang kahepon, phailen amin, kei jong phailen kache kum le, Pathen min kaman kum jong amin, kala kakikhopna jouse khun kikhopna hi athon pon, adam sungin kikhopna gunchu tah in ahung pang jing teng le, kei jong phailen a kache teng le, nop kasa mama jingin, adang dang um jong le, ilanga, kho heng tu heng a kium khom ahi jeh in, kakikhop khom jeh le, nop kasa mama jing, kakipah lheh jin, kimuto le chadon khom lou asah jin, hiti chun hinkho kan mangto peh hen nom kasan. In langa iti nam dam, ahilou le lamka langa iti nache dam ti kakiheto ji lhon in, hiti chun kanam lhon in, phat hung chen hiche in hi, ahin sah lam mong kana he kit pon, in ho ahin sah in, in ahin sah jou hin, nilhah khat hin, ilai nilhah khat hin, in phone in, in kasa jou tan, jing le, kigin ni le hin, thinsona kot honna kin, nei hung neipeh le chun, tia kan tepna hi, atin. Kho tah, keiho lai area langa, EPF hi Lhunkim ni toh kitoh in, katei chipi chu ahile, phat dang ahilou le, kei hi kigin ni hi EPF hi Lhunkim ahi jin, alou thei louva kache ding dan in aum bouve, phat dang chu igon thei lou ham kati le, ahin ngaito in, phat hi kilemchang lou ding jeh in, ahipoi jingkah le, nahung poi jeng kati, jingkah than bol jeng kati, ati. Hiti chun nahon pha nasah uva jongle, akhoh deh poi kana tin, jingkah matah in, chapang ho ahin sol in, ihung poi, hiche in hi, thinsona kin chu kana mang lhon in, kaman jou lhon in, an kaneh khom uvin, an neh jouvin, ihung le tha kin in kei jong, kakin, ka program a chun kaga che in. Hiti chun kakimang khom lhon in, phat ahung che, ahung che, ningkum chun adammo thu, Area Chief Association hon, haosa hon, vet ding thu ahin sei in phone a kaga mudoh in. Kei jong hiche chun nadamlou kahe in, ahinla kei jong kahung dammo le, kaga ve man thei tapon. Itobang dinmun ham ti jong velha thei lon kamin. Tukum kum 2025 hung kilhung in, lhan kei jong kivetsah kache jin. dam ding ka val chia, ka ginchatna na pang hih tei jingin ka lung aneo lheh jingin. Ka ga che le, neipa, itobang nam, damdam nam, itobang am tou kang jou them ka ga ti le. Ajou a chu, ana lum hi a na tou chu atin. An seipeh un le, o, tan hung toh nai le, amel chu, kihe phulau hile, ka hei jing nin dan in ana min. Akhu ho jong khat po pang jingin, amai ho jong ana pom in. Ho, kihou thei o jong so talouvin. Hiti chun o thok tabang in, o chan kangin ka kihou thei ham ham lhon in. Ho kasa lheh jingin, hichun ken jong bol ding dang ka thei pon, Pathen henga mihem ihiuvin, damlou veisen tohlou thei ihi pouvin, ahinla damlou veisen um jong leu hen. Pathen chate ihi jeh u hin, ilungneo lou diu ahi, ilungthoi lou diu ahi. Thi jong leu hen Pathen a ihiuvin, hing jong leu hen Pathen a, Pathen cha ihi jeh u hin, neo olmo lou ding ahi, tin, chomchan Pathen thua ka ga houlim in, ka taovin, Pathen damna pen, akhu aveng ansa anlang khu le veng jong asemtup ma, hinkho an man theina dingin tin, Pathen henga taona ga manpeh in. Ahinla, Pathen in atipeh nikho lhin jeh chun, in deisah deisah jeh a chu, hithei lou ahitah jeh in, ahinkho chu ana bei tan. O sa lheh jengin tuni hin imacha jong lungchunga bol thei ding inei pouvin, adamna lai ho hi agenthei ding, ahesoh ding, alungkham ding, alungdong ding ihiuvin. Athi ho hi avangpha ding, anomsa ding ahitauve. Leiset gentheina jouse, hahsatna jouse adalhah a, leiset a lungdon um pen le kichat um pen chu thina gal ahin, hiche thina hi aman ajo chan tuna hi tonsot gam a hesoh genthei lungdon leuvai, puldouna umlouna gam ma chu tonsot a kichol ding ahitai ti hi tuni a, insung mite ho le sah le langa, atu acha, u le nao, houbung chenkhompi ho jousen igeldoh diu. Eiho hi genthei ding hahsa diuvin tuni ama hin nopsa ahitai, gal jou ahitai. Pakai in atipehna muna chu tonsot a um ding ahitai. Nikho khat teng le eiho jong ibonchauva hiche leiset hi idalhah diu ahi. Hijeh chun eiho jong nikho khat teng le Pakai anga icholdo theina diuva deiset damlai nikho hi Pathen a dinga atah a kipena pan diu hi iga kitep nom nau ahin, tuni hin keiman jong kangailun, kinaicha cheng akihin, kihoumat jing akihin, phamo kasa le hom kasa mama jengin, hijongle alung chunga ima bol thei ding kanei tapon, tuna hi ama kangailutna jal a hi ken jong kabol thei sun, keiho insung un jong Saipikhup khat a kahin tomo le hiche chu tuna kabol thei sun ding ahitai. Khosung vengsung houbung mite ho, insung mite ho, lungkham hih un, lungdong hih uvin. Mihem khat hi minu mipa ham koiham khat ithi le, ama thi le iti kahin chen a, iti kakhosa, iti kivaihom ding ham ti hi mi tamtah ilungkham nau ahi. Hiche chu lungdong poute, lungkhamna ho, lungdonna ho, Pathen chunga ngam ute, Pathen in vaihom ding, thusei ding, lamkai ding Pathen in ahin gon ding ahi. Hiche khosunga, khochaga ho, khomite ho jong nalungleng vai lou diu, insung mite ho jong lungleng lai lou hela, thase lou hela, vai nahom uva, nana kitoh diu hi ikitep nom nom nau khat ahi ti iga phongdoh nom in, hichan chu keima changa kahoulimna hin lang, tuin, Tuilai Area Chief Association in akiloikhom hi kho 30 val ahin, hiche kho 30 val a committee ho hin, area huop sunga koitabang haosa, itobang thina vangsetna toh um ni teng le, area haosa jouse la kiche jou ji thei pon, hijeh chun galna dingin, Saipikhup khat khu ding ti chu Chief Association ho tohgon ana hi in, hiche toh joh hiche phat na hi committee member ho hi ache thei umlou a le area sunga haosa ache penpen ho ahin ngense jiu chu ahi toh lhon in tuni jong hin, hiche kin bol dinga hi apun chu kei in pe jiuvin, hiche chu area Chief Association mina kahin khu ding ahin, tuin Tuilai area sunga Chief Association in ahup haosa um ho jouse chu nabonchauvin hung doh un lang hiche Chief Association minin Saipi kho pat ga khu len phante. Pon kan khu jou le chu keima phat chaina tante hung ho le. Imacha bol thei nei tapon, sunga bol thei sung chi hi. Kan pu hi. Tu hi, tu le hi, Chief Association ho. Nangho jouse jal in Pathen ka thangvah in nabonchauvin chibai kahin bol uve. Tuni nikho hin hiche insung ka pu ten eingailutna hi kaseidoh nom jeh a chu kahung dingdoh ahi. Kaneo lai ahin, kapi le kapu an hu sa kaneh lou a la na si. 1974, Chedang gam hi ana hi. Masang sese a phaisa na nam lai. Laiya kapu papa te na hi an kaneh louva, kapu nge pu te na kaneh louva, kanu chichin te na kaneh louva le hin, kalhana sese jinga kakang ji chu. Tunin kagel in ahile kapu hi, kaneo lai uva hi, pha chu ama hi koima houset lou. Ahile kei le kapu Thongsat hi ling khat kana hi ham. Kapu toh hin kung fu kana jil hanin. Thinglhang gam a Sainou lah hi. Jong chan katho na kapu pa um chan chan kana tho le ama hin. Katu tui le area hi. Nang bou nahi kanu ji the tia khut ai ta. Ahivang kei kaga chia kei neh diam lou ni le kapu hi lunghang ji chu. Ibola na, ni ni neh din nakhan lou ham tia, naote ho chunga ana lunghang ji in. Kagel in ahile, tunia hin, kapu hi, ipi ti sei ding ham, ajo a, haosapu nan sei bangin. Tunia, hilai muna kivui thei ni, thumvei asat nai ta ti chu na khu hi. Thumvei asatna chan geiya hinpuipa Pathen chu loupi behseh in Pathen kathangvah kit in. Tunia hi ibola ka diu vang na alangkhat na. Pathen in abol diu ho jouse le sei diu ho jouse. Aban ban a hin chai a, tu le cha hin nei ta. Hichan chan a damna pipa Pakai koma. Tunia hi kapi nahin, naote ho jouse, kapu neote ho jouse, kapi neo ho jouse. Tunia hi Pathen hi thangvah uva, lung chunga hi Pathen vahchoi la isah uva, khutbeh ham lah lah toh. Kapu hi, Pathen la toh, Pathen thu a, pai ha ti hi, kaseidoh nom in, kapu ti ase thin jong, akihung jou poi. Tunia hi kadam poi tin, hung kihung da le, thu kamchang khat beh hiche beh chu sei teitei nge tia hi, damlou pumpum a hung kivaikun hin hijongle, tuni in, u le nao, haosa upa ho, ginchat lou pen, u hi, u tabang, u lou tabang hin nalai jongle, u le nao hon, kilom tah hitabanga neibolna chung u hin, keiho atute hon, imacha, nangho phattheibohna le, nangho thilpeh ding kanei pouvin. Hijongle Pakai anga, nathilpha bolnau hi atamjo chen, Pathen in nalethuh hen lang phattheina boh cheh u hen ti jong kahin seidoh nom in. Tuni in, kapu in aneo lai a, kaneo lai uva, bu abei teng le kei a dinga ikhohsa, hitia ibolna ho chu tuni vang hepu. Tungvan khopi a, ache masa nu le pa gol ngaicheng ho, sopi u le nao ngaicheng ho toh, damsel in kimun a, nanunga, naji ahin, nakhosung ahin, natute ho, nachate ho jouse, keiho jouse a ding lungkham lou hel in, lungmong tah in kalson tan ti chu kapu kavailhahna nom e, chan chu tante kakipah e. Program patna lang ana nei diu ahi tah jeh in. I program ho jouse aban, i che masang uvin Pathen henga taona imanpi diu. Upa Haokholun, ama phat ana pe hitiuvin, ama taona hin mang intin, chujou tengle aban ban in phat ana che tau hitin, ajeh chu lhan langa ho jong ahung kichai tauvin, houlimna phat, abibi in nei diu ahi jeh in, iphat sung uvin, imama hung kichai soh tan tin, ipi jongle phat ho jouse, Pathen khut a vopsahna, Upa Haokholun, ama phat ana pe hitiuve. Pathen ana geldoh, taona hin nei kate. Ngailutna khotona dim ka Pau Pathen. Vannoi ka kholjin nau gam hi gilkel dangchahna le natna le satnan. Thina in ka ajui jing hinkho hi Pakai. Na lungsetna, na vangbohna ka chang uvin. Tuni nikho hin ka pu, ka pau, ka sopi pau hi. Leiset hinkho mihem tampi na lhun jou lou, aphah jou lou. Kum 68 hinna le damna ho napeh a, ji le cha, kho le veng, houbung mite ngaichang toh. Phat le hinkho namansah a. Tuni nikho nangma thutep le nagon banga, leiset mihem hinkho hi nagon banga chal dinga nathutep ho. Tuni nikhon ama leiset hinkho kichaina, natna le satna gilkel dangchahna thoh talou dinga, O Pakai, hiche leiset hinkho adalhahna, tunin alungdamsa, sopi ngaichang jet le vei a, sah le lhang nai a gamla ho ngaichang toh. Tuni hin ama up thei le ama limbol thei a, neikoi jal un, naphatna ho jeh in namin theng thangvah nakoma kipa thu kasei un ahi. Tahsan chate a dinga hiche thina hi tonsot gam kalhunna diuva kot eihonpiu ahin, Christa nangma tahsan ho jouse thi jongle hing dinga nathutep kamu ho, katahsan ho hi ahung ho, ahung kalsong ahin insung mite hon kahetthem uva lungmon lhamonna kanei theina diuvin jong nahenga kataovun ahi. Ama lungdamsa hiche kin gon ho hiche muna kona lhadohna ding, kin thil kigongna kitong ho hi, O Pakai, nang kalah uva hung lha a, kilungset kingailutna adamna laichang ho dinga, leiset hinkho chomcha sung hi manlutah le mantamtah a kajahna diuva, kakigeldohna diuvin jong nang kalah uva hung lha dingin kataovun ahi. Vaihom ding nangin dinpin, thusei ding, lasa ding, ijakai a nangin na Lhagao Thenga nei umpi uva kaphat ho hi akigong banga namin loupina ahi theina dingin, keiho jouse le kaphat ho nakhut a hin lhandoh in, hatchungnung Pakai Jesu minin nahenga kataovun ahi. Amen. Phat banbana ini che paipai jeng diu hintin. Houbungte phat hung hintin, chujou tengle VA te phat hintin, pute phat hintin, LIK te phat hintin, ini te phat hintin. Hicheng ahung kichai phat le, lhana kon, in muna kona lhadohna kin iman diu ahin, lhan muna vuilimna kin chu minister, area pastor in eimanpi diu ahi. Chutengle, hiche hin themkhat ava khat aumin. Lhana kona in lam ihung kile tengule, chulai muna hi minister in Pathen henga taona khat eimanpi diu ahi ti chu ana sumil pou hitiuvin, ibon uva, in lam ijot soh kei kit uva, lai muna minister in phat ho jouse khumkhana taona in imanpi diu ahi ti chu ini het diu hintin. Chutengle, themkhat kaga seibe nom khat aumin. Ajou tengle, phat hung bichil jep ding ahi jeh in. Lhana kin lang akichai a, program ahung kichai phat le, koima ana che jeng louvin, in lam dal jeng lou uvin, nilhah langa ding nehkhom akisemin. Hiche ahin, tunia Pa Lunkhopao ngailu le khosa a hung kalsong ho jouse in, hiche ahi, nehkhomna ahi. Ini jao soh kei uva, koima in nelouva kile umlou dingin tin jong tepna le hetsahna kahin nei in, kho le venga, chutengle houbung lang akham a ga kivaipoh theina ding hamham chun, ama in adeisah tah in, kho le veng hihen lang, chutengle houbung hijongle, ama in, amaho cheng hin, kho le veng apilhin kah le, chutengle kivaihop pilhinga kivaihop thei kah uva tia mopo din, houbung langa ijat mopo ding le, chutengle kho le venga mopo ding ijat ham khat in ilhengdoh uvin. Ahinla ama hi, hiche ihin lhendoh jou uva pat hin, tahsa dammona ahin nei tan, in lang phathei talouvin phaitol langa ahung um den tan, phailen a, a in a, achesuh in ahile avel a, in lang dei banga hung vahto thei talouvin, hiti chun ahung um den pehpeh in ahile, anatna hi ahung sang cheh cheh in tunia hin, kho le venga angansi ho le, chuteng le houbung langa mopo dinga angansi ho hi, ama ijong inung vetlhah man tapouvin, ahipoi u le nao hiti khatin khosau hitin, chuteng le hitobang in kivaihom ute ti hi, ama in angansi ho hi vailhahna le chuteng le, houlimpi kitna, tilkhouna, ngansena, hitin bol ute tia thu athemcha jong avel a alhendoh a pat a hi, seipeh man talouvin, tunia hi ini mollim san tauvin ahile, kagel in ahile, kho le venga angansi ho ding jong thopha umin, chuteng le houbunga ama in ana tundoh, ama in kho le venga houbung hin vaihom thei inte tia ana tundoh hovin jong kagel uvin ahile, kona nom kasa lheh jeng uvin ahinla tunia hin ama chunga hin keiho jong imacha bolpeh thei kanei pouvin, tohpeh thei kanei pouve. Ama chunga katoh thei pen u le kabolpeh thei pen u, thil dang aum talou jeh in, tunia hin, houbung langa pat in jong, ama in, houbung vekol dinga angansi ho in imacha bolpeh thei kinei lou. Ama in jong akamchang tah a, khonung le hiti hin hung vaihom uvin lang, chuteng le hiti hin pan hin lauvin ti cha jong seipeh man louva eivailhahna chung uva hin kaponauvin bolpeh thei dang kanei pouvin, ama chunga kabol thei pen u chu, committee in, ini lhendoh hovin, pon khat hin khuving kating hiche chu, keiho in kabol thei sun u hung hitan tin, hiche tilou chu keiho in bolpeh thei dang kanei pouve. Tunia hin haosapu hi kangailu uvin, ka-in uve, ahinla keiho a dinga tunia hi katoh thei ding dang u um talou jeh in katoh thei pen u chu ama kahin tom uva, pon khat kahin khu hi, keiho a dinga kabol thei toh mo hitai ti chu, themcha khat kaga seidoh hin tin, hiche chu keihon pon kahin khu le keiho kaphat u kichaina hitante. Hiche chu houbung langa pat a kahin toh thei u hin tin, tuin VAT in phat hin kilah pai ta dingin amaho gahetsah uve. Pathen lungset jal a tuni nikho a thi ni men ni hijongle, athi thi te jongle damsel a, jet le veija u le nao hung kalsong teho Pakai minin kajana salam kahin pe masa e. Mihem chu apen jeh a chu tuna thi ni nikho ahin peng lou hile chun tuni nikho chu thina umlou ding ahin. Leiset hi Pathen ijakai a hi thil hi gontohsa, pen nikho jong gontohsa, thi nikho jong gontohsa ahi. Tuni hin, tuni nikho a hichea lunghem ni a, jet le veija, nu le pa, haosa, houbung lamkai ti ho jong tuni nikho a hiva hi ipi bola hiche program hi um ham itile, van le leiset sem Pakai a kona hiche program um hi ti hi neokhat chu kahin phondoh nom hin. Aban le tuni nikho a chulai mun hi, kana nikho hin, lunghem nikho hin, hichea jong hi jet le veija hung kalsong nu le pa te hon ning lunghempi uva, ning lhamon nau nachung uva jong kipa thu kaphong uvin, keiho hi, BA Langsai kiti jeh le, kei chu kahung dindoh jing ahin, mipite ho ahung kalson chungchang a hi kipa thu kahin phon ahin, tuhin keiho tohkhompi haosa Noi, haosa Noidou kiti mai le, hung dingdoh uvin lang, pon chu kahin khu uva le keiho program chu kisai ding ahi. Phat ban a che kit hitiuvin. Tua hi pute phat ahi. Pute hi in tua hi, aphat nu in kilah ta dingin amaho phat iga pe uve. Kahin thum in. Pute phatna dinga chu program hi kipan vai gei ham kati le, lhan lang kaga phah le, kan la, lal hiu ta in, masa in, contact ho hi hen lang insung mite ho, chule umkhom a jouse koma ngaidam kahin thum in, tuni nikho hin, pute ti hen lang le, hethem lou jong tampi um diu ahi. Tu chunga i sopi pau, i neipa Haosapu, tu pau, ama jan lha phat chun dalha ta ding ahile. Kei jong hin, aning kah jong hi kahe behseh poi, kahe behseh poi kiti hen lang le, keini hi kah lah kakihethem tho uvin. Kum li kum nga lang hi kikivop khom ahi in. Ahinla tuni nikho a pute kina ding chet di chu. Alangkhat a sei a chu, hi jong chu kihi tho nan ahivangin, atatai khat um ahi in. Amaho hi Saikul langa um ahi jeh chun, ipi jong le jan lha chu phone a, nang chu langa um nahi jeh chun, nang nana din jing ding ahi. Keiho in custom dungjuiya bol ding toh ding ho jouse chu, hilanga nanaote khat, nachate khat, ama chun jan lha phat in Phailen a gabol tan, ipi jong le pute kin a chun, nangma nahung din ding ahi, ti hi chun, hung ding kahi in, ipi jong le, sei ding tampi jong kahe poi, chapang jong kihi in, seithem lou jong kihi in. In neipa, pau hi ama hin, kihetna pen in, hi phatah, pute jaji them tah ahi in. Ute ling, pate ling hi vang chun lamkah tuikah a kimu a jong le, he pu nadam dam u nam ti kati, ti ji in. Tuni nikho a i dalhah u hi, pute hon jong kapuna mama u, kangailu mama jing uve, ti jong hin kasei nom hin tin, ipi jong le kasei bang chun, tuni nikho a kei hung lhun lona pen chu ahile, pute dinmun a kahung din lona chu, kan sei ho chung hin tin, bol thei ma kinei poi, ipi jong le, tuni nikho in, pute hi neijal in, panpi lou nang kinei poi, bol thei toh thei jong kinei poi, thi thi ta hen lang hijong le, hom chang ho, asopi chang ho hihen lang, insung mi chang hijong le, Pathen in phattheina boh uvin tin, hamle vangna pe uvin tin, damtheina nei tauvin ti hi pute a kona kavailhahna nom ahi ve. Phat chan chu tante. Abana nache tiuvin, tua hin LIK te phat hung hin tin, amaho phat ana pe hi tiuvin le. LIK kiti phat na nalung dong mai thei na. Ale. LIK kiti chu masanga hi PIK kiti, Phaisat insung, Phaisat inkon kiloikhom kiti hi. Tua hi Lhortong insung kiloikhom ti na. Ti chu. Nia theina um u. Ko hi kadammo jai ko hi ol diu dan ahitan. Tuni hi Vice Chairman pa kangansei le ama patna hung boi patna dammo pumpum a hung kei. Hia chu kati hung kithing sot sot ahitai. Kang takhat na ni ngaipi lou le chun. Nan ja tin ja ding tin. Ti LIK tu atha executive member ho hi tunia, hiva, i koidoh diu pau hin. Ama masanga keiho hi. Katamu lhing kah dinga hi keiho hi kitepna kana nei u hin. Hichu ka inpipu jong hin, chukit le, keiho dinga advisor, keiho jouse a dinga advisor a kinei ahi. Tuni adam, jani a ama aum tapoi ti ijah u chu nommo akisa lheh jengin, Phaisat insung kiloikhom, LIK chanu chapa jousen inopmo nau, nommo isah nau iphong uvin ahi. Gangte mol a adammo chun executive in kache uvin kave uvin, kihoupi thei ahin aman jong. Keiho jousen jong taona kamanpi uvin, aman jong keiho hi tilkhona eina nei uvin. In langa hi damsel a kimuto kit dinga hi kana kivailhah u ahin, ahinla dam chun kimuto tapouvin, janlhah thu kijah chu adar thei chan chan hin kidal a, tujan a hin kijan tou a, tuna hilang hin, hiche khopi, ikho bul hi, in jot thei ahi jeh chun, numo kisan. Hijongle, athi nikho a, khosunga eipuilut jiuvin, thi ta jongle ama chunga hin kipana kan phong in ahi. Eiho dingin ama hi inpipu miching tah ahin, phunggui changgui eiho jouse ama a konin eihil uvin. Khonunga chepi ding jong tamtah hi, nilah a kaseidoh theilou tamtah hi aman eihil uvin. Kakipah lheh jeng uvin, adam sung hin tilkhouna le phunggui chepi ding dan ho, inpi lang kiti chu, khotute toh kikah hihen lang, naote toh kikah hen lang, Telsing phung sung kikah hijongle, ama hin hil thei chan eina hil uvin ahi. Kakipah uvin, ama adam sunga keiho chapang banga eina tilkhou chu kou ta. Ahung sunsun langa ding dinga hin na ka um u. Hia chu, ahung nukha hia chu ka kou lou le. Khat hi ka vei langa kikhai li, khat hi ka jet langa kikhai li ding hon ahi. Tuni hi, hithei henlang le, executive lhingsel a hung ding hi kanom uvin ahinla, mi boina tamtah anei jeh uvin, ahung theilou tamtah um jongle keiho chang hin kahiuvin. Heopa koma kasei nom chu, Heopa, nangin nei puinau, chungchon a nei hilnau hi, keihon jong aban kahin jop diu hin tin. Vanchung na um henlang hijongle chun, nangin naote ho kabol khel diu a konin, nangma nei vengbit jing uvin lang. Tuni hin, LIK Phaisat insung kiloikhom in, kabol thei pen uvin, executive ho le, nangma a kona sating kiladoh, haosa toh kiloikhom in, tuni hi, nangma ngailu a hung ho jouse hi, thavahna kanei nom uvin, thavahna kahin nei diu hiche hi, kabol thei pen u tu hin tin, chukit le, lhana in executive hon pon khat nalung chunga hung khu uvin tin, chuchu keiho phat chai ngai tante, kakipah e. Hey, Heopa. Executive hon kalhana a pon kahung khu e. Ibonchauvin vaipha. Vaipha. Bonchauvin salam. Itou thang deh jeng uvin na. Program chu geichon jep ding akiti le, ana hithei tapon. Tua hi, LIK lamkai hon tuni nikho hi, kosana kin kibol ahi jin. An kihon jong naisai pon. Ko kilai jong naisai pon. Angailu chang ahiuvin. Hijeh chun kei kamin Mangkholen ahin. New Phaisat vangkho a kana peng e. Keihon jong pon khuna, keiho hila lhangpi min Gofiko family tin eiheuvin. Mangkholen te family in jong kangailut nau sangpen in tuni nikho hin pon khuna kabol nom uve. Hiche pon kakhu masang u chun chang khat chang ni kasei nom in. Loltong insung kiloikhom Phaisat inpipu Pu Lunkhopao. Jan hi nisim 21 February 2024. Nilhah lam nidan 7 toh minute 40 vel in eina dalha uvin. Kei jong Jamkhopum koma hi damlou check up a kache. Hiche chu agangthei pen a amahon eibolpeh uva, hiche jou uva chu amun hi kadal a. Chule Loltong inkon kiloikhom a hi information and publicity katoh in. Pu Lunkhopao ngailutna sangpen vetsahna in group a news thei chan, so thei chan akiso in, kadammona kalou chang, aphat chang, neman louvin, Pu Lunkhopao ngailutna in, jan lhan jong hinkho kimang in, Tuni nikho hin keiho family jouse thakhel in kajinu Lamneichang Haokip, ama toh chun tute ho toh kahung uvin, tuni nikho a ka upa pau ngailutna a lolhing tah a mi jat hung ho hi jana sangtah kahin peuvin, abana jong program hi kino behseh ngaipon, abana jong hin mi ahung lhung nailou, hung kijot jot jeng ding ahi. Ilhanu jong naisai pon, ankong jong naisai lou ahin. Ankong kisem toh kilhon a chu ibonchang keiva ineh khom diu dei ahi jeh chun, ahoulim ho jong tuni nikho hi phat mang ding ho kino lou hel a, ingailutna sangpen u. Tunia seilou chu ama lung chunga kisei talou ding ahi jeh chun, kino lou hel a, ngailutna sangpen a chu neng dia houlim ibol diu hintin, madang a chun houlim sotna kivet nom pon, tuni nikho hi houlim sotna asei them ho hi avetna kivet nom ding, kiphat lam angaipoi. Tiang chu kahin tahlang nom hintin, itiham khat na kei kahoulim le hin thilong chunga houlim ding jong kasei them ji pon, nuijatna lang hin alengdoh go lele jin. Ipi chu hile, kei dinga ka u Lunkhopao, Pu Lunkhopao, Phaisat Inpi pu in eidalhah u hi kipona mama jengin, ama hi kei hetchan in Phaisat a kana chengkhom uvin, thu asei le atan lot lot jin, ahinkho hin phat chesa gollhang lai hin chomkhat hi gundan hinkho jong ana mangin, kei jong kasan khang mantam lai tan gundan hinkho kana mangin, ahung che, ahung che in, phat chomkhat jou hin keiho insunga dingin tun thei tah advisor in jong akinei jin, phat chesa ahinkho hoilou jouse chu ana dalha in, khatvei kakihoulimpi nauva chun, Hovin, timing alhin chat le kache, amasang lang katou ti ho asei in ahile, phat chesa hinkho ho toh te ding chun kipapi um mama jengin, insunga jong advisor phatah in akinei jin, ama in thu asei ji pon, asei tam pon, mi kiche, mi kitah tah mi khat ahin, hiva hi ahaosatna hin hilanga hi itichan um ham kahepon, phailen a vang chun atamjo in akimun, miching tah, kei hi le kakam tam in, nakam tam val behseh ji a eitin kei hi. Ama hi akam tam pon, asei le akha chat chat in, angaito mo ho dingin akithing noisah e, tia sei jong chu um ji ahin, kithing noisah ahipon, ama hi point to point chat chan a hi thusei mi khat ahin, phat chesa in ama apa, keiho dia kapa u, ana mol le min chikin a chun kei jong kalha thei pouvin, tuchung hin gelkhoh tah in ahung kihong in, mi tamtah hiche thinglhang khochonga U Lunkhopao thigal a hung ho hi ngailutna sangtah, jana sangtah kahin peuvin, achaina in keiho Mangkholen te family in kajinu toh ngailutna sangpen a Saipikhup asan paleh khat hi kahin khu hon ding ahin, He U Lunkhopao, tuni nikho hin kangailutnau sangpen in nanaopa Mangkholen te family in kahin it mamau le kangailutnau sangpen vetsahna in tumpon Saipikhup khat hi kaloinu nanaonu Lamneichang toh kahin khu hon tan ahi. Kakipah e. Tuni nikho, insung nu a dinga vangsetna nikho hita jongle, sah le lhanga haosa upa, khojet khovei, chule insung mi, tu le cha, mi le gangte ho, tunia insunga mi upa pen, Lhaltong insunga, ahilou le Phaisat te insunga upa i dalhah u hi lunghem um mama in, lainat aumin, pohnat aumin, upa jong ahi naipon, akei vang vang hin adammo lam jong chu kana he hi. Jana chu sudden tah a, amu lim jou a chu kahet tan ahi. Jan lhah in jong Phailen a chun houlim chu kana nei tan. Insung mun khat a khopkhomna kinei in, tuni program dan hi. gonggalna ana kinei. Hiche dungjuia chu tuna hi phat ihin man khom thei uva, enkol sot khom thei dinga um u ahin. Meeting ana kinei in dalha chun, akikhovah dih chet in. Tuni nikho hi, i upa pau, anaote ti hi mai in tin na. Hiche ho loi in, tuni hin, agim achol ho hon, khojet kholoi ho, ama ngailutna hung kikhom ho loi, vahna khat nei u te, enkol sempina khat nei u te, ti chu, kile, seilhahna na kinei, hiche dungjuia chun kichal ahin, Mangkholun jong in tuna kin kabol ahi ti ahin, ahinla keiho nei ot diu ahi, nangin ni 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 thum joule nabol thei ahi ti chun, phat sotpi houlimna na kinei ahile, ti chun hung kihouto in, tunia hi naote ho insung jouse ti taute na. Chuchun tunia hi enkol chu hung kisem ahin, chule aman jong jingthai ni Monday ni la sem kit ding ahin, aman enkol ahin sem teng jongle, tuna hung kikhom ho jouse, ahithei chan, ache thei chan, che kit inte ti chu kasei nom in, mi upa khat hung moilem kiti hi thil nom ahipoi. Insunga jong mi upa pen ahung bei tengle insung hahsatna khat ahung um jin, ichih theilou ahi. Chuchu ahin tua jong chu, isopi pau, inao pau, kimkhat a upa, kimkhat a chapa hintin, aman eidalha tauvin, ichih theilou ahile, insunga ipi hung soh dem chu akihe thei poi, mi upa pen ho ahung bei tengle hin, anoiya ho chih thei angai ti chu kahin seidoh nom in, adehset in, tunia papa uvin idalhah u ahitan, insung ho anohphahna ima jouse kilhepna jong hung hi jo intin tin kalah in, Pathen in aphalam a eihin gonpeh diu kakinem in, adehset in, Mangkholun toh Mangkholen te ucha toh, Seikholal te ucha ho phatah tah a nahung kihouto uva, tunia kona hichea napau ivui lem jou uva pat na hi lunggel thah nanei uva, insunga hi adeh a tah kahin sei chang hi nakihouto uva le insung la anom a nom ding, min jong i-o chat diu ahi na. Ana ho loi pan nan lah khom uva, Mangkholun le adeh a Seikholal in pan nan lah khom hon a nahung kithoto chat hon tengle insung u dam intin, nathoi ho jouse jong kipah intin, kilungmong intin, hiding ahi. Hichu phatah tah a tunia napau thi ni nikho a hi lunggel sangpen a nakoi diu kanom in, chule adeh a mi upa ho ti taute, janlhah jong kasei tai. Kasopi, ka u, kanao, agenthei, ahahsa, anopsa iti um am ti hi nakhol diu, nakihetpi diu ahi. Tunin jong Mangkholun hi ahelou tamtah um intin, tua hung thah jong tampi tah um in, ama chu langa chomcha khat hung ding le kanom in, ijapin amel imu soh kei na ding. Lun. Ama hi ahin tunia papa chapa tahpen Mangkholun. Ama hi Mangkholun ana kiti ahi. Kei jong Mangkholun hi ana hah chu kahet bep ahi. Agin kiti hi ana lah nom lou ding ahi a. Amin hi kilheh a Mangkholun kiti a, dangka in jouse kisem tut chan a tua hi Mangkholun iti diu ahitai. Ti la chu Mangkholun ana kiti ahi na. Jong chu kahin, kapi masanga kahin phon tin. Ayan la an choma pama kasei hin tua pat na hi vang hi. Sa nanaote ho loi nang nakivettup dei tan. Nahelou atam atam nalai ding, tua hung kikhom ho hi namel helou dimset nalai ding. Nangma nalamkai se, na insung mi hi kati. Hijeh chun, Matijang nakhol ding, example a. Matalam Bulen nakhol ding, Tuikong nakhol ding, Adang dang khu jat lam khat nei uvin. Hichu khu jouse ho chun, adeh deh a nu le pa ho, deh deh chun, na mel ahet soh kei u ngai in. Chule khangthah ho jousen ama hi ka upa ahi ti chu ahet soh kei u ngai in na. Lampi kah, tui kah a kimuto jong le, o, ama khu ka upa ahi. Kahung penna pa, kahung sohdohna pa ahi. Ama khu ahi ti chu neusen nahet ding kanom in. Achu, mihem hi jat chom chom kium ahi chun, upa kahol tenten mi aum, ahol lou jong um kit ahi. Chule mi upa ho jong chun, anaote hol lou, khohsah lou dimset kit ahi na. Hiche chu hitalouvin tuni nikho a, napa bei nikho a pat na hi, hiche kin le jong akichai phat le nang jong, nasopi, na u, nanaote, nakimel hetsah soh kei ding. Hahsatna jouse nache ding, thi le manna jong nepsan lou ding. Ahi chu, kipana nikho ahilouva ahile, dana nikho a chu mi upa pen hi amel hi imu louva ahile, kilungleng soh kei ahi na. Ana ho chu imachan kigel hih beh jongle chun. Hichu ahin, tuna mel imu soh kei tauvin na. Tua hi ama chunga kingai ding ahitauvin. A responsibility hi alen alen ding ahin, mihem in i responsibility ikihet lou teng le, insung jong boi, kholai jong boi, khosung jong boi ahi. Hijeh chun, aneo jo hon jong responsibility ikihet diu, alen hon jong ikihet diu kanom in, adeh in tuna hi insung mi kua hi program hi ti a chu kahung din ahin na. Atamjon nana seichai ta diu katahsan in. Keiho kahung vaije jep uvin, akulanga grouping dan a um hitam kiti chu lang hu ka jot u chu. Aga chotsak ti man lampi ga ta la. Kaga genthei kei uvin. Aphaisat kaga lhung u. Nikum Christmas masang ham khat na cha kichon lut ahi tai ta. Kahin level kit nung le. Kahung vaije jep uvin na. Kasa in tuni kachot lut masat pen. Kei jong chu sei sei vang chu akichun. Akhu phalou khat kihin tin hichu vang ni kichun lut lam u kihelou a chu khulang khat kichun khai na. Ahinla. Kaga jot kha, kakipah thotho uvin, khulai kaga mu kit uvin, che kha lou na sot ta, lai phaisat jong na, kache lou na ga sot jep tai. Hilang kaga jot u le, khulang jong kaga mu uvin, hilai jong kamu kit uvin. Kakipah dehset nalai, kache khel pouve ti jong chu kasei nom in na. Kati lou hen lang le, temcha ga kiphalou kit mai thei in khulang jong chu. Chuin, lunglen a um tuni. Papa hi atamjo in khu ahin aum poi, phailen a kasa hi. Insung jong meeting ima ham nei pat le, mi upa pen, insunga meeting inei a, thulhuhna inei le, nom ahi in na. Ahile phailen a, compound neocha na kikhopna khamlou ana cheng in ahile. Kachang chu kana sei jing ama kom ahipoi. Compound len khat na. Hoilang khat chon lang khu sim di, khu sim jong kati di khu chu a khu um ahi. Tachu ipi ham khat kin le dong inei phat u le nang in a kikhop diu. Mi asang asang kikhopna thei compound nei angai in ahi. Tin kana sei jing in. Aman jong agel thuvin, ahinla hiche ho jouse chu, abulhit masangin, atohdoh masang hin, mu lemsim, ithisan kit tauvin ama in, amo le jeng in. Mi upa kiti hi ama a kasei bang chun, ja kigel hi jongle min anoiya hol hi, i kiti tou vet ahin na, kingaina kinei hi. A in jong alet angai in, compound jong alet angai in, mihem asang sang kikhopna thei, thupha, thusei, seina mun chu hiding ahi. Tun jong hichu ahin aum tauvin, atamjo hin sum mi hi phaitol a cheng dan in, hilanga hi, kitam behseh lou hi na. Hia chu khulanga tua, Lungdun ho jeng in jong tua khulanga, in mun a cho uva ipi ham khat pansahna ding mai mai ti le kaseina tabang a chu, gamlin diu khat, lou khai khat beh, sanggam khat beh alou uva, a u anao kikhopna thei ding ahin bol ding. katem kit nalai in. Hilai jong chu akhoh deh poi na. Tun ajot nop tan, lampi anom tan ahile, akhoh deh poi. Ama a hilai adalhah jou a atamjo haosa jouse, alamkai langa i um jou a kasei thu bou ahi. Vang chu compulsory ahi deh poi. Tuhin, gagamlha jep jongle lampi black topping ache na hile anom. Lampi alut pouva, lampi ahoi pouva le mun chu agamlha um poi na. Hiche khu agamlha, hiche khu ga anai ati na thei um poi. Mun jouse hi alailung hi jeng. Gangte ho khat in, na khu chu agamlha ne ati, hoiya kona nan tia, ka khu chu agamlha ne ti ham ati ta. Ichenna jouse leiset chunga alailunga cheng hi. Na eiho chu apam a cheng dan hi kigel u ahi. Tun jong hilai athah hung kisatna hi, Lulun toh Lelin, phai tai lai khosung hi nasem tup chet lhon a, neo jo ho kingahna thei, neh le chah kiholna thei, tui le don, neh le chah lungmong tah a kiholna thei uva khosung hi nasem tup lhon ding kanom in, khangthah nahi nalai uvin. Sem jong hin sem tup uvin atin. Chua hi, tua hilai a chena pat mun danga kichun lele vang bol talou ding. I kichun lele le khosung hi nom thei lou ahi in na, khangtou thei lou hin. Hichea hin permanent thetna dingin, khosah ding gong uvin lang, na ucha uvin kihouto uvin lang, akah kah le keiho nin kou khom uvin lang. Tunia hi, adeh a Lholtol insung katang e. Ahilou ahile, Phaisat insung tia hin, eiho chondan, custom i khat dan chu inpi sung ti um kit chu kati na. Hiche lah a chu kei jong hi, hiche inpi sunga um nalai kahi in. Papau ahi in, Seikholal te ahi in, Pa Semia pau ahi in, Haikhothang te pacha ho ahi in, Mangkholin te ahi in, Pamong te, Kenlal te, Bianga ti ho hi akihi in na. Hiche chu inpi sung dan a kium ahi in. Tunia naote ho, Lholtol inkon le Phaisat inkon sunga naote hon lung ahin gel uva, jan lhah chu kihouna. Tuna hicheng ho hin ahin gom sem diu ahi, aman i ong ot u hen ti chu, ana ki request ana kibol in, Mangkholin te ucha ho jong chu amaho jong phatsahna hin pe uvin ahile, naote ho jong akipah uvin, nom asa uvin, tuna hi kisukhom u ahin. Tunia inpi pu Lunkhopao thina hi kikhanjahna neilouvin, kingailutna le phatah a kigop khom thah a, i kigom khom pouve, i kingailu pouve katina ahipon, ama beina chungchang a hi athah beh a lung i gel uva, insung kingailutna le kikhohsahna nei soh kei u tin, kipan thah u hite ti chu achaina kahin sei nom e, kakipah.